Pinia bang nili nali tuma fan West Karbi Anglong long ke klang overeng or sai puthak sila bang so video lo nali tum hanang than pachini ponik po lapen nali tum ke thek pon loing laki overeng or sai koson malapen apus kon ansi dum malapen koson se kai planning malabang so details bang si nali tum klar dagalam la bang so video long thek pon long ikpo tangti aprang si KARDOM kadu kave Karbitis 2.0 YouTube channel long kelangra do ana fans tame lapen nali tum jong si nantala bang so YouTube channel long subscribe frelang boleh ke chingon pen subscribe igon lapen adung head bell arjan thek longi odak stami nali tum ber ponik dianon lalo pule monon pin nili ajada sonle la bang so YouTube channel long nili upload pon stami nali tum mobile long an notification nali pen nali tum berta kelong da pranya fan lo lapen nali tum labangso video description na long stami telegram channel link long pon igi hola bangso telegram long le nali tum nang join don ingo whatsapp long bang nilin nali tum han information nili la an bang nang protected at pola se telegram channel long se nili ajat information stami pi ik pola se prabjin ben nali tum ki join ya fansi nili hin pen stami tuning ri pon iglo tangte pini labangso over eng war sai puthak le labangso video long pathek men lang polo nang lapen kadu kavita chithan advertisement allo la screen along thek pon long ikpol la pen pen ana bang phu abang phi to medak arjulong at pom me thek pon long at pot hailos ta me karjulong le atum ta du ta hailang la so posini libang la bang so puthak banali tum hanang than pe chini pon ikpo la pen dak la son la advertisement long ki tok pon office of the principal Kheroni higher secondary school Kheroni 782448 West Karbi Anglong lo la se Kheroni higher secondary school la long pens ta me labang so wareng war sai bang paklang pon iklo lapen copy over eng war sai ma labang so puthak non lang polonang lapen chethan polonang asida advertisement la application are invited from the suitable candidates will the full biodata of for the following post at Kheroni higher secondary school Kheroni West Karbi Anglong la sening khang abang phu abang phiatum nalitum jogdun igi pulote nalitum jogdun ik tame lapen dagnon Kheroni higher secondary school science stream at along sila bang so apus than bang apus mate teaching apus dak paklang pon iglo lapen number 1 long bang son hello prangsil apu bang nali tum thek pon long ikpo ladak bang ke serial number lo lapen that name of the post lapen dak qualification lapen number of post laban nali tum screen long thek pon long pon number 1 along bang ke physics afan dak kachar lang deng bang MSc ki untang abang phu abang pinang pola pen post bang sido lapen chemistry fan number 2 along thek polong igi chemistry subject fan stame dag ing sido lapen kachar lang deng bang MSc ki untang abang phu abang pinang po lapen number 3 along bang ke mathematics subject fan dak ta post ing sido lapen kachar lang deng bang ke dak MSc pass nang po lapen number 4 along botany subject fan dak MSc kachar litang abang phu abang pinang pola pen apus bangke dak eng sido lapen dak number 5 long zoology a subject upon dak eng sido kachar lang deng bang MSc ki untang abang phu abang pinang pola pen number 6 long librarian assistance labang so subject labang so apus upon dak do dak ta eng sido lapen kachar lang deng bangke BA dak complete nang po lapen number 7 long demonstrator physics afan BSc da kachar litang abang phu abang pinang po lapen apus banda insido lapen number 8 long demonstrator chemistry afan sita meda apus bang insido lapen kachar lang deng bang BSc complete nang po lapen number 9 long demonstrator botany labang so subject afan sita meda BSc kachar litang abang phu abang pinang po lapen apus banda insido lapen number 10 along demonstrator zoology subject upon dak BSc ki untang abang phu abang pinang po lapen apus ta dang sido lapen number 11 along LDA upon stame dak qualification bang BA ki untang abang phu abang pinang po lapen apus ba abang ke dak ing sido lapen number 12 along bang lason hello LAB barrier sub lafan dak HS pass nang po high secondary pass nang po science anat lapen labang so dim bang post bang pliando for ando lapen number 3 along grade 4 mate chuki dar afan dak ingsido dak bang ke HSLC pass anta chok lapen post bang dak ingsido ladlak pen kadu ka ve pen dak post bang ke nali tum thek pon long ikpo kan si ke doma Sixteen andak kadu ka pen apus do san senili thek polong wa nali tum lang pon ikon lapen dak subject teacher general with qualification MSc B8 will be prepared and special preference will be go to the local candidate application should raise the
unsigned within 7 days from the publication of the advertisement. The last date bang kadak labangso advertise klang date pen 7 days an si labangso ke apply upon adet pipon cholo lapen 7 days pleng lo pulo tinalitum apply dun iglong lilo lapen kadok ave age limit lapen salary bang dak mention pon pel sinalitum la hai kachini upon pulo tinalitum dak screen along ki pipon mobile number do Dhoniram Dera Principal IC Kheroni Higher Secondary School lapen Kheroni West Karbi Anglong contact number nalitum la screen along thekpon long again 9957621574 labangso number along nalitum call pen stame la high details ba nalitum arju ikme lapen chini ikpo lasi nalitum ning hang abang pu abang pi West Karbi Anglong pen do pul nalitum prabjin pen ga apply dunia pansini lihin pen stame tuning ri iglo Dang apos bang ong is lang siang se apos bang ke lapen ki ong nai lo pliando number 12 along nanitum la screen along thek polong ikpo LAB barrier dag SS pasan the chok lapen science history manat kapure abang pinang po lapen apos bang dag pliando la sining ke hang abang piatum nalitum jogdoni ning hang polite prabjin pen jogdoni gon lapen ki jogdam ning adim bang ke nalitum la son hello Kheroni Higher Secondary School Kheroni West Karbi Anglong la sodim lo Kheroni Higher Secondary School long dampens tamen nalitum kenang sosot documents lapen application form bang standard form nalitum chepon ignang po lapen fill up nang po lapen kenang sosot documents nalitum pidun ignang po lapen nalitum jogdon ikngot lasen nalitum labang so video jong sikilang pening sampute labang so video nalitum ka an mak share on nalitum share igon Karbi Anglong arat tame palang ignang lapen pachithang ignang Tangte pinya video long bang nili pathek pen lanchot lo la sipina puthot kaprega video long le chethan pononang lapen lang pononang tange dome thak me kadukave Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kelangara do an panstami nilihin pen KARDOM